Uyazi uba into ebangela uba uSathane ibe ngabo namaqhinga kungenxa yoba yena uyayazi le vesi ithi masithini? Masingadinwa. That is why amadimoni atheni engadinwa. USathane akatheni akalali. USathane akozika. Amen. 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 Eredweni bawudla ngokuthiwa alitshoni lingenandaba. Amen. Xa uzofuna indaba. Amen. Amen. Xa uzofuna imiphando kube alitshoni lingenandaba. Amen. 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 Athi amaXhosa umtyholi akalali engahlali. Amen. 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 Bantu ba-understand ukuthi uSathane akadinwa. Amen. Abantu abadinwa ngabazalwane. Amen. Unelaki yona namhlanje because ukhona wekuthi ukuthi mawuthini ungazi udinwe naphakade kanaphakade, ungazi udinwe ebomini bakho bonke. Ufundise nabantwana bakho uba bangaze batyhafe, bangaze badinwe, bangaze banikazele, bangaze bakhipaphe abantwana bakho. Yitsho lesizukulwane sakho masifunde kubo utata akazange adinwe, umama zangatyhafe. Amen. Amen. Uyaquqela. Amen. Yonke into oyenza wayeyimela. Amen. Wayenganikezeli, wayengatyhafi. Amen. Uyabona uSathane uyayazi ezezishumayela ngayo. Amen. Ngezingqo. Amen. That is why amadimoni izwe namhlanje abangena ngomzamo. Amen. Ithi iBhayibhile umoya omdala xa ethe wakhutha emzalwaneni uyahamba entlango ayokhangela umoya abangabi abasixeke. Amen. Aphinde athi ndawubuyela kulaa ndawo bendikhutshwe kuyo. Amen. Because uSathane katheni akadinwa. Amen. Singabazalwane masingadinwa ukuthandaza. Amen. Amen. Masingatyhafini. Amen. Sezibambisana zethu siyalalelisiwa mhlangano. Amen. Amen. Unamandla kusomhlangano. Amen. Amen. Awungeze uphinde utyhafe naphakade kathi amen. Amen. Zonke iinkundla zamatyala ezixoxwa ngawe zawuchitheka kathi amen. Amen. Awufeyisa kathi amen. Amen. Uzawuphumelela kathi amen. Amen. Uzawuxhasa kathi amen. Amen. Impumelo yeyakho inkulu kathi amen. Amen. Ifemeli yakho iphumelele kathi amen. Amen. Ifemeli yakho nawe ni-safe kathi amen. Amen. Ikhuselekile kathi amen. Amen. Imizamo yena ayizuwehlulakala, ayizutshabala, izawuphumelela kathi amen. Amen. Into elizithandazelayo zizawubuya impendulo kathi amen. Amen. Ngegama ke akho sifo sakubamba kathi amen. Amen. Akho sigulo esingabamba kathi amen. Amen. Akho sifo esingabamba kathi amen. Amen. Akho bubi buza kwehlele kathi amen. Amen. Lityalo okuhle lokulungele empilweni yakho kathi amen. Amen. Lityala amathamsanqa lentsikelelo kathi amen. Amen. Lityala intlahla enhle kathi amen. Amen. Lityala impumelelo, lityala impilo zethu kathi amen. Amen. Lityala umzimba ophilileyo kathi amen. Amen. Yena umoya wakho ophilileyo kathi amen. Amen. Yena ubomi obude empilweni yakho kathi amen. Amen. Ukufa ukhasise ukhona ubomi kathi amen. Amen. Ngegama likaYesu Kristu haleluya, amen. Amen. Ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu mahlale empilweni zethu sonke kude kube kunaphakade. Sothi amen. Amen. God bless you. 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 Amen. God bless you, man. Oh, God bless you. Iyabhesa umzalwane. Yho, God bless you. God bless you. Uyatsha ngqo. God bless you, Sidumo. Eh,